Hello, hi, welcome back to my channel. Aji apni khan ke ekta videos dikhai dibo karne moi etu time loi ase. Etu ase moi khan kheti kam kora. Konyak Naga moi khan kheti kina kore. Etu ase, apni khan ekbar sai lobi. Besi dhan tu besi bhal ase. Etu dhan sapha kuribole youth khan ja. Etu apni khan ke olop hill videos khan kinaka kam kore aro gana kina gai. Etu apni khan ke dikhai dibo karne moi etia videos etu lobole jaise. Okay, tai khan osor te jai kena videos lobo, etu ke ama khan ekelog te sabo karne ready kuribi. Aro koa nisina, kete bi na pauri dibi. Video ke like kuribi, share kuri dibi, aro comments kuri dibi koina apni khan ke etu janai di ase. Etu gana gai na kam kuri ase. Etu la gana ase, sati khan la age te para nai koina kinaka face pra log pabo. So, etu la kam tu khatam kuri kena jabo lage koa laga ase. Ekdam hat speed kuri kena smart pra kam kuribi koa laga ase. Hayo, hayo tu acha, acha la kotha koi ase. Wah, wah, wah. Ekdam shukra khan tu speed kuri kena, mon dangor hoi kena kam kuribi kola ase. Habi khan tu mihin kuri dibi koise. Etu ase, etia kheti kam kuri ase etia. Dhan sapha kuri ase. Oh, hey, ama khan le na duk pai ase. Na duk na pai kule tu khabo la na olai. Sa tong ha umuk ko jitin na mo. YouTuber na po. Challenge. Ekdam niche pra kam kuri kuri na aharo. Etia opor te olop pongcha nai. Eneka ase. Ekdam dangor kheti ase. So, moikhan la life te bujna ulai kena kam kuri na khai bishi taste ase. Government laga service, government la job bi napai. Aro likha pura bi nai. Etu pura aro kam napare koile toh amakhan bhuk lagibo. Pai nathaki na. Isor la kam karne koina hajira kuribole aha khan ase de etu. Youth khan ase. So, sati khan etu la channel ke khushi paise koile subscribe kuri dibi aro share kuribi koina apni khan ke etu janai di ase. Thank you for watching. God bless you all.